Anyang laki din! Umay ka man dito, Jure. Apay man ang nanang. Bagkat man dito ito mapantagla ko. Da kayo na ati mang bagkat nanang. Anya lakit din. Sagay sa iti bagkatan. Nadagsa no siyak amin ti mang bagkat. Siyak mata na yun ti pagbagbagkatan nyo nanang. Imbaglakan ka ata, kasta unay alukmag mo. Ti man kinalumag kon tinakita yo. Ibagbagak laang mo ti agpaiso, anak ko. Isu addi kag sadsadot. Malaki day, bagkata mo, ti awit mo. Tabagkatak mo, ti awit ko. Talo tayo nga rod ko mga agbagkat Tapno at damat aramidan ni manang ay bure. Isa ti mabate nga aglutaw. May bagsapam, ading Jory. Ay, kastamat ka, manong Jake. Anya ka diti masapul mo, manong. Ada ka din ni Ivory. Ay, adda manong. Ngam aglablaba iti uniform na. Siya ka nalpasa ko na naglaba. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni manang mo. At awit ko at chocolate para kinkwana. Ay, saan amang mga ni manang Ivory iti chocolate? Ay, kukwaklatadaytan, manong. Ha? Ay, ginatang ko nga na para kinkwana da ito eh. Kinunakmat, asan na akayat dayta. Ay, kukwaklatan. Kan syaklatan ti kasarsarita, manong. Sige nga rod, ading. Si kapay lang ti kasarita, ta urayak ni manang mo nga Ivory. Nabayagan ka na gururay, Jake? Okay lang. Tinapatay na uray ka. Ada ngamin ka't kung ibagaking ka. May papan ka di iti assignment tayo? Saan? May papan iti marikirik naking ka. Madlawan na bannog ka naglaba Eksakto ko mati chocolate aginatang ko aparaking ka, meriendam. Inibos mo't ni ading mo. Intad mo siguro kan kwa na iso nga inibos nan. Yak kumakayat nga itad nga magpilit may. Saan mo mutla ka no akayat? Talaga nga impakat naman nun ati kinarawot na. Pasensya amla ko man ti kabsat ko. Kas dyan na dayan o da makita na amakan. Urahin nak dito mapanak dito store. Gumatak iti soft drinks kan tinapay a meriendam. Saanin, Jake? Saan kan nga aggastos? Ang mga no allowance mo ti gastos mo. Mabalintamat nga agtungtunglatan nga awan merienda. At damit kwarta. Saan ko nga allowance ti gastosak? Napanak nakibunag iti hollow blocks. Kasta ka di? Wen, iso nga urahin na ka. Nagswerte talaga ni manang Ivory. Tunggal adda umay agpasyar. Isu akanayon ti umay da pasyaran. Kas ita. Igatangan pa'y ni manong Jake iti soft drinks na kan tinapay. Idinto asyak. No saan ko pa'y apinilit nga inala ti chocolate itay. Di na pa'y itid kanyak. No apay mo't asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya lakit din aya ti kastoy alang. Nanang, adaman damag kada kayo. Anya day ta anak ko. Apay asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya mo tanday ta sa lutsud mo. Kad napintas ka mat. Isu na laang ta naglukmag ka ngamin. Agdayet ka ngamin tapno pumintas ka mat. Naglaing kanto mga min amang ilaban. Kasanong agdayet ak nanang. Mangilaban ti mang parparag sa kanyak. Saan mo't laang nga nasalon at ti tao no nalabos ti kinalukmag na. Diyan mo nanang. No apay mo ngamin anagimas ti mangan. No kayat mo ti pumintas, sursurwam ti agpakutong, anya laki din. Padasag nanang no kabaela.
Umay ka man dito Jure. Apay, tatang. Mapanbualaan di sa bae di tuktok ti bantay anabatik. Tasan ko ang maawit amin. Anyamat ten tatang. Siyak manan ti baon niyo. Ni manang Ivory mat kuma ati baon niyo asumang ati jabantay. Mapan kakit din. Tapno ma-exercise mo dito nagdakkel abagim. Anya laki din datoy. Kaputadakkel ti bagi kaon siyak akanayon ng ti baonan niyo. Apay, saan ka maarsan iti kapsat mo? Nagbasit ti bagina. Basol nan ano apay abasitikan kanan na. Isu ti baon niyo kumamot tatang. Mapan kakit din. May sabulig di awitam. Saan na balay tanaloom de jay? Naloom tatang. Kita am taalis to ka numakan di saritada. Nagbayag kayo mga min amang ibaga na loom gayam. Sige tatang, mapanakaon. Adto yung ti saba, tatang. Ay, una yun anak ko. Kinan mo mutan ti kagudwa bulig asaba. Ay, makabanog nga tati sumang at ijabantay, tatang. Ay, una kan. Tsak tupay kabaalan akanan ti kagudwa bulig. Si kantulakid di ababae. Sa anak tupay anapsug, tatang. Mabisinak pay. Sige, panawan kayo pay tamapanak di kusina. Mapana mangilaban. Anyan. Apel si kati sumangsango. Ni manang mo ti ka sa pulak. Si kamot manong, mangpabain kamot. Apay, maday no sumango ket kabsat kumot ni manang Ivory. Isu ti ba? Isu ti ka sa pulak? Adapay nga rod aramiden na manaw. Nalangar. Urayik ni manang mo. Uray saan ka na sumango? Okay aklaan. Urayik latan ni manang mo. Pumano kan? Ay, anya ngay day ta nakakarton nga awit mo, manaw. Kik da ito para kin ni manang mo. Eh, mabalin ka diti dumawat, manaw. Ay sus, dumawat kanton akin ni manang mo. Apaman ama itod ko ken kuana. Ay, kakanil kun ati para kanyak, manaw. Ay unay kan jure. Awan ka diti panagbayin mo. Kas kalag bibisin ma. Urayim ang itod ko iti kabsat mo. Saan kat akas-takas lamabisbisinan ka kung nagdakil mo tabagim? Anya? Ala, panawan nakman dito. Anya laki din. Pasensya ka na. Napabainak ti kabsat mo itay. Ha? Taapay man. Kasano? Nagalas ti kas diyang ugali na. Saan mo tin nga ubing? Balasangan. So nagalas ti kas diyang ugali na. Anyaman nga minan, di naramid na. Saan mo ta para kin kuha na ito cake? Ngam kayat na, iso ti umuna. Kinunak lang arudan at dumawat tukin ka, ngam ipilit na kit din. Ala, siyak tulatan ti makisaw kan ko na. Amo ka na sakit tinakam na kanyak, gapuy tinaibaga. Pasensya ka na kuman iti kabsat ko ayolo. Ngam saan mo kumalatan a papapainan. Yak laheng kayat ama iruam na ti kas diyang nga ugali na. Gabutan na galas. As lagbibisi na ka na yun. Nagdakil mo ti bagi na. Kinasaumlatan ko man ay tinasayaat tapno sana nagsakit tinakam na. Kinasauk mo, ngam ipilit na kami di kayat na. Iso day jay. Nakapagsahuak, iti saan anasayaat. Adto yung tikay, umay muramananan. Saanon? Kukumlatan. Gapo iti dayta kay napabay na anak. Saan mo nga min arwamon ti agdawdawa, ta nakababain. Urayim ang nga itadda. Ikan kamutlaeng kadagiti itadda kanyak. Saan kumot abukbukudan? Saan ka nga min ang makaururay? Basta, kaya't kung timatay, gapo iti panakaibabain ko. Ay na, saan ka man nga agsasaw iti kasta? Sana nasaya at ti kasta nga ibagbagam. Basta, kaya't kung timatay.
Nanang, sa dino ti ay ni Jory, kadwandak man nga agbantay kan kwa na. Kinunanang agpakamatay ka no itay, gapo iti pa nakaibabain na. Apay, asinaw tinagpabain. Ni ulo ananang, kasano, ipilit na ka ng tikik nga itad kanyak ni ulo. Ay mangibabay na talaga na itakabsat mo. Madanaganak nanang, ang mga no aramidin na timbaga nang agpakamatay. Ay na, saan na nga aramidin da ita? Kat no aday di kusina mangil kilaban. Anya? Ay saan ka madanagan ta saan na maaramid di agpakamatay? Kano mangilaban ti pagragsakan na. Kasano nga ta matulungan tayo nga agpakutong ni Jory nanang. Si kaman ti mga lokoy kan kwa na. Tano siyak, sanak mo adanggan. Madanaganakan ka, sapsapulan ka, kunaklakit din no aramidam timbagam, gumadda ka madgam dito kusina mangil kilaban. Kasla pagayat mo pa'y nga ramidag timbagak. Apay ko maapagayat ko ngay, di pa'y katawa ti kabsat kon. Anya ti amok ngay no kayat mo amapukaw akon. Saan ko akayat amapukaw ka? Di kayat ko kat kumutong ka. Diyak garod ka ba ulan? Marigata nak. Kayat kukuma. Panunot mo lang dayta marigatan ka. No kayat mo, tulungan ka. Ah, kasanaw? Simple laang, surutom amin nga ibaga. Daytoy laang mananti kanak. No kasano ka ado ti kanak, isumat ti kanam tapno kumutong ka. Manon nga aldaw, akastoy laang kabasit ti kanak. Kan awan pa yun mabatbati nga inapoy akilabanag. Wan ata kontrolado ti ilutluto ni nanang, tapno awan mabati nga inapoy. Ay, wanang agkakapsuta kon. Uray ata saan kamot amatay, kita man kanyak abasitikan kanan na. Aging ga itakot si Bibi agak pay laang man. Kumot-kutong ni Jory ah. Gapot atong palan na amin nga ibagak. Agminarin ti kinapintas na. Nagmayatin ti bagina. Ado nga tanti ag gusto kan kwa na. Nga mabain da pay laang ang agaram. Gaputa dagiti ag gusto kan kwa na ita, iso dagiti ag uyaw kan kwa na idi. Kasta ka day. Wan. Ti may papan ka na taman ti pagsaritaan ta. Kayat ko ti agyaman nga men. Kamudyanan na. Siyak ti sinong batang. Uray sinungbatan kan Jake. Ti panagadal talat ako mati ipang pangruna ta. Amok day ta Ivory. Iso asaan ka madanagan. Adapay aramidan ni Manang Ivory. Iso nga urayam latan. Saan ane Ivory ti ka sa pulak? Asino? Saan mo nga ibaga ni nanang ko? Siga amot, tilay bagbag. Apay ko mga aninanang mo ay. Sika, ti kahit ko makasarita. Taapay mat. Idi, saan nakakayat asumangukan ka? Saan itan? Oh, atoy. Cake para keng ka. Dakil na ito cake. Iso asumango kan kanyak tag sarita ta. Diyak kayat ti cake. Lumukmagak laang dita. Kandiyak kayat ti sumangukan ka. Adapay aramidak manong yulo. Sige ka din ading Jory. Kayat ka makasarsarita. Awan ka di ti babain mo. Ah. Saan ka di akinunak, asan ko akayat. Iso ano awanan ti ibagam, pumanaw kan. Nay, apay nga pabainan nakmatan. Saan ka di nga isumat ti inaramid mo kanyak ide. Anya ti kayat mo nga ramidak ita.
Sangwon ka na sayaat, idinto a pinasaktan nak ide. Pakawanan na ko ma, Jure. Mabalin ang mapakawan ka manong yulo. Ngam no da sa bali pa'y nga intensyon mo kanyak. Suri laangan. Ngam saan ka akursunada. Anya lakit din. Anya? Makidam, adon ti agaram kan kagaputakim tong kan. Wan nga rod manang. Kahit agyaman ak iti tulong mo No saan agapukin ka, sana kumakimot tong. Maragsa ka nak para kan ka, Jory. Kat sapay la kuma, ta saan kan nga agsubli iti kinalaing mo nga agkilaban. Namnamaamday ta, manang. Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Anya ti ko na ninanang lakay. Matuloy ka di da manong Sander? Wen bakit? Dito'y da kanong agnaan, tas asidag iti pagtrabtrabahuan ni Manong, kan tapno sana na masapol ng agabang da. Mayat kit di ano kasta, tapno adda kadwa tayo di balay. Sa pala ko tawan nagbali na parikot. No agkikin na awatan tayo kiti, mayat lat talakay. Wen Ne, alas 6 mat gaya man, agluto ak pa iti pangrabyan tayo. Adda ni nanang iti kusina. Madamang aglut-luto. Tulong akon, tapno awan ti maibaga na kanyak amanugang na. Anya lakit din bakit? Saanan? Kabaalan ni nanang radyayon. Maawatan na ka, tas ikamot tinaglaba kan nagdalos itay agsapa. Anya ter aramidam teri anak ko. Sandwich kan juice nanang. Asino nga itimangan ka dagita. Para kada manong Sander kan manang Mara nanang. Sumangpot tayo tin madamdama saan ka di? Wan, ngam saan mo't aramidam da ita. Isuda mo'ten ati agaramid iti sandwich kan agtimpla iti Diyos no sumangpot da. Saan mo't anarikat da ita. Okay lang nanang, kabailakmat. Wan ngam kasano no mairwam da. Mairwam apag sirsirbiam ida. Nya kay lakit din nanang, saan mo't siguro? Amumot siguro ni Manang Mara ti aramidan ano kwa? Sapay la ko mga roda anak ko. Diyak kayat di ma-stress kung akmanag. Agmerienda kayo pa'y Manong Sander, Manang Mara. Agyaman kami, Teri. Da kayong matunti makamong agmerienda. Agsubliak pa di kusina, tamadama ti luto may kininanang. Sige lang, Teri. Isu ka di day ti asawa ti kabsat mo, Sander? Wen bakit? Ni ipag Teri. Nagagot day ta bakit? Kastamad gayam ti langanay ti personal. Anyat kaya't mo asawin, bakit? Ay, kwa. Awan. Sige, agmerienda takit din. Kani, mabisina ko. Agsapan bakit? Agriing ka dita, tagkapi tayo. Muna kan lakay. Tapno gigidan tayong agkapi Kurang nga rod ti turog ko. Anya kalakit din. Kaya't naka makasarita ni nanang. Ras day tayo. Saan mo't kidi Matlagayam. Intun madamdaman tom. Nasapa pa yun. Ada ni ipag Teri jay. Tapno makapagbanding kayo mo't lang, itabirat mo Saan pa man nga ita? Aginanaak pa yun Sige nga raw. Ibaga ngayon itong madamdamalangan. Bakit? Rumor kan. Di mo disturbon ti pan naturog ko. Naimbaga
Mabigat yun, nanang. Kastamot kan ka, sandara anak ka. Timanugang ko nga'y. Nakaturog pa ilang. Anya, awan trabaho na aya. Awan, nanang. Nag-resign, ta makabannog kanumot yag trabaho. Ay ka talaga akasta awan mo't tinala ka trabaho ka. Ag-apply to manin iti sa balay, nanang. Ay, way, ni ading ildon nga, nanang. Nagrubwatan itay pay. Masapsapa ti trabaho na dayjay. Nagsagana mga roday, nanang. Ay katmangan ka pa ya anak ka. At dain luto mikin ni tire nga adubaw. Nasaya at magtanakariing kan, mara anak ka. Mabisina ko, nanang. At damakan ije kusina. Mangan ka. Nalpas kamin kinitiri itay. Nakaturog ka pa'y ngamin. Okay. No kayat mo ti prutas. At da prutas ijay ref. Mga lakalaang ijay. Di kagbabain. Okay. Ay, itapay laang kat madlaw kon. Dakkel tinagdumaan da kinitiri. Punaklakit din no asino tagin inaw. Si kamagayam, tere. Inawak lang dahi ti plato kung tasa, nanang. Aguray ka. Ay tansamot dyan nanganan ni Mara. Wan, nanang. Sa dino tinapanan na aya. Nagsubli ti Seledda, idinalpas daan nangan, nanang. Anya, Amang ano na bannog na, una ngam agasam man day ta. Si kapay lang ti aginaw itinanganan na. Ay saan ka mo't akatulong dito? Okay lang, kanyak, nanang. Maawatak ti abirat ko. Kita umanak ka, tamangan numairwam katag feeling dun yan tumo dadya babae. Kumusta ka, bakit? Okay lang, lakay. Sige ngay, kumusta mo ti trabaho? Okay lang. Anya nga itinaramid mo itangal daw. Ay kat, nagluto ak manan At dati nag-order iti spaghetti kan palabok. Kan cake. Isong mo tinararamid ko itay Mayat nga rod ano kasta. At the source of income mo. Wan, kaya't ko kumamot ti agtrabaho. Ngam amangan ko nak no maistresak to manin. Dito'y kalangan balay. Ipamaysam ti atensyon mo kan JR. Di bala, tadamat source of income mo. Kan makatulong ka pa'y kaninanang dito balay. No kasta ti kunam, iso ti aramidak lakay. Mayat mo't lang tag negosyo, bakit? Linyam mo tag negosyo. Ituloy mo kat niya. At least, makaduwang pa iti anak ta. Un kaya, kumusta mo't ni Manang Mara? Saan kami pa nagsarita lakay? Numalpas amangan, kat agdiretso mo't ngamin iji Seledda. Amangan no saan pa nakapag-adjust, bakit? Aganos tayo pa lang. Apay asika ti mangilablaba iti bado damara, tere anak kaw. Naglabak namin itibado mi, nanang. Ay sos, bayam ta ilabana mo dagiti mureng da. Okay laang, nanang. Ay no siya klaang, saan nga okay ti kasta. Sigurado nga addamanan ilutom nga order inton madamdama. Bayam dagiti mureng da ta ilabana mo. Awan mo ti trabaho na. Dumngag kakadikanya kanak ko. Wan, nanang. Narigat matlaang no si kati mga ramid iti amin. Ag feeling dunyan to ti daddo madita. Nasayat mo tarimwar ka si Kamara. Apay ka di, nanang. Kita mo't atar aramidam. No awan trabahom. Tumulong ka kumamot iti maaramid dito balay. Kita naurnong timurang yu iti asawam. Ngam di ka mataglaba. Ilabak tumo lang, nanang. Anya lakit din. Ano? Into nagbuutan? Apay nga agungot kayo ngay.
Katsyak mo ti mga ramig kadagita. Kasano asa anak nga kungad. Kat kasla di mo matamot aramidam dito'y balay. Alawanan, aglabak intun madamdama. Siyak man nga minang katidakas iti matang yo. Anya lakit din ayan. Apay adi ka rumor ba kay? Ay tagpupupok iti silid tamot yung tararamidam. Masurunak kininanang mo. Apay ni nanang? Anya tinaramid naging ka? Pinagsasawan nakit din itay agsapan. Apay ka naw? Ay, jak mo akin ninanang mo. Nagadulakit din nga muna. Amangan mo't no dadadaulan nak ngamin da ateri. Na, iraman mo pa yun ti abirat mo. Una, taiso mo't ti feeling close na close kininanang. Sigurado nga adda pa ng dadail arumrumor itingiwat da a babae. Adda ka din ang mo, apan ang dadail na king ka? Awan pa'y mo't. Mutlagayam. Kit agsususpitsa ka adagos ay. Inya laki din. Mabalin ka ding agsarita ta, Terry. Ha? Maipapanigyan niya, Manang Mara. Anya timbagbagam kininanang, ah? Anya? Amangan no kumkumpurmi mo ngamin timpulpulong mo kan kwa na, iso akas jay. Saan ka ang maawatan, Manang? Madlaw ko nga adayo tirik na ninanang kanya. No maipapan iti day ta abanag, awanan ti amok dita. Araramidak lang ti responsibilidad ko dito'y balay, kan saan ka nadadaulan kininanang. Saanin ang masapul nga aramidak ti kasta, tanapigsapay mo't ti mata ni nanang, makitkita na ti mapaspasamak. Ha? Pabida ka ngamin nga abirat, pre. Siyak pa'y ti pabida ita, kat si kalangarudan ti sadot. O, diri morti pudno. Dayta ti jak kayat kat, ti pabasulan nak urawan mo ti dakas nga aramidak. Numaminsan ngamin, tumulong ka iti maaramid dito'y balay. Tapno saan ang makaungot ni nanang kan ka, maawatam? Oh, agpada tala amang. Iso adi ka man agkasta-kasta. Isong nga rod, agpada talaang anay kamang. Inta kumaadwa, ti responsibilidad tari ti balay. Tapno awan maibaga ni nanang. Kumusta kayon, tatang? Nay, adda kayo mo't gayam, Terry, anak kaw. Hindi mo mo't imbagbaga nga umay kayo gayam iti apu kaw. Ni Eldon ngay. Adda ti trabaho na ita, tatang. Imay kami laang, takat ko ti agpaangin. Agpaangin ton malam. Agpaangin. Adda ka di parikot mau? Saan kami nga ron nga agkalaan iti abirat ko, tatang? Apay mait. Basol ko kano, no apay nga daw tirik na ni nanang kankwana. Kat maasar lang mat ani nanang, tadi na mat amo ti tumulong iji balay. Anya nga iti imbaga ti katugangam. Dinapay amo anagapa kami, tatang. No kasta nga raw, ang mga numasapol nga da pumanaw. Anya nga tanong dito yung balay laangan ti pagnaidan yaw. Kasaritak pa'y ti katugangak, maipapanitiray ta abanag, tatang. Kami lang ti agadjas nanang. Anyat kayat mo asawan, Tere. Agnaad kami lang ni dyan ni tatang ko. Iti kasta, kat maliklikan ti gulo. Saan kami ngamin nga agkalaan ti abirat ko nanang. Jakmat kahit ma-stress kayo, no kasta nga agap-apa kami. Dahita ti saan ang mabalin anak ko. No adaman ti rumbang apumanaw, dagiti sadaw. Iso lang aruden ti pagsirsirbian. Iso pa'y ti made ti panagsasauna. Anya lakit din. Jak kayat ti manugang akasta ti galad na. Nasaritam man ti asawa, Meldo na nakaw. Apay ni Terry, nanang. Adda ka ni dakas nga naramid na. Awan mo't kiti, ngumkasla kayat na ti pumanaw. Apay ka raw, nanang.
Wen ata saan da nga agkaalaan iti abirat na. Dayjay tumo nga min amara, kasla di na ammo ter aramiden na. Di na lang aruden ammo ti tumulong, isupay ti adu ti sauna. Kinasari tayo kumanimanang Mara ah. Kano ko silap ako silap. Kasari tayo lang ni Manong Sander na lang. Wen, kasaritak taw. Ngam ibagam kin ni Tere, ta saan kayo apumampanaw. Saan mo't amabalin nga ibatinak dito Amangan numatayak adagos, gapo iti stress ko no ibatidak dito Pasensyakan, sandaran ako. Gampanag ko nakat may mayat no agpatakder kayo laangan iti simple akalapaw yaw. Maawatan kayo na lang. Diyak ko makayat nga aramidan na ito Ngam no agul uli ka. Amangan no agkinabildan nga agabiran. Oray siya kat kuskusilapan nakpayan ti asawa manak ko. Okay lang nanang. May mayat mo't lang no pumanaw kami. Tapno maliklikan ti Riri. Kan parang makamiris ni bakit ko. Agyaman nakuna ay tamaawatan na kanakaw. Do saan kayo abise? Pumasyar kayo latta dito'y balay Kung nanang, di kayo madanagan. Ang ngagsakit tinakam ko kada kayo. Amok nga damot laang tinagkamalyan ni bakit ko. Naragsakan iti naramid mo, sika, Terry? Ay, sana siyak ti apa, Manang Mara. Gapukan ka, papanawon na kami ni Nanang dito'y balay. Saan asyak ti nagdesisyon dita? Amo ka, sinugsugam ni Nanang. Saan kong aramid ti kastanya? Uray saludsodam pa'y kininanang. Anya manay, ti pag-apaan nyo adwa. Desisyon ko, timang papanaw kada kayo, Mara. Ang ngaasim, ta di mo apaan ti abirat mo. Nukas nga rod, paboritism kayo matgayam akatugangan. Nasaya atak atao, amuniteri dayta. Jakla kayat ti gulo, kanjak kayat ti maestres, nang rona pa'y kat feeling dunya kamit no adda ka dito'y balay. Awan pa'y ti kunam at tulungam ti abirat mo. Diretsuan kan, tapno ammaw. Paboritism mat ni Nanang mo, Sander. Rugyam ki di tagimpaki, tumakartan. Anusan ta pa'y laang ti agabang. Kasla di mo mat mangmangag ti bagbagak. Adda paboran ni Nanang mo. Tilaang mat asawa ti kabsat mo ti paborito na. Saan nakasta ni nanang ko bakit? No amom tararamidam. Awan ti makagapo, tapno makaungit king ka. Di mon kanunungan ti aramid ti inam. Nyalaki din bakit? Sika ti adda nagkurangan na. Sa ita, sa bali a tao ti papasulan. Nariga mo ngamin, no di ka aggunay. Itaam ni Tere. Kayat ni nanang, taam muna ti tumulong. Am muna ti aggunay dito balay. Kitsi ka, piling dunya ka. Agraman na nga nam, ipainaw mo pa iti abirat mo. Dahita ti sana kayat ni nanang king ka. Anya laki din. Nonya ti desisyon ni nanang, irespeto talatan. Pitsapel ako ma, tamalawlawagan mo ti panunot mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Agdigos ako man, ngam awan madgayam ti shampoo lakay. Ay katin kan agumatang i-gestor ni Nanapiling, barang nakalukat. Agdigos akmat lang inton madamdama. Ay sapay nagbara ti panawon apo managna ti kalsada. Numasadot ka akat inton malam kanto na mapan gumatang. No tay awan ton ti init na.
Si kakit dimot, makadigdigos ako niya. Ala, kat yanos mo ati mapan gumatang. Inka man nga rod alaan ti wallet ko di kwarto. Tay nakgumatang iti shampoo. Ay, parikot ko nga rod dahito dandruff ko nana. Ha? Ado mo na shampoo, conditioner, kaskadaan niya, di ta nga inus-usar ko, ngam adalat ta. Inaldawak mo nga digos. Ay kastaak mo't iday. Ngam kaasi na. Naawan mo't itan. Nadalusan ti ulaw. Isu na laang ata. Inubanak mo't tan. Parikot ko talaga no, anya nga ta ti pangikat ko iti dandruff ko nana. Anya nga ron tigatangam asyampaw balasang kaw. Tayman pink a sunsilk nana. Kan keratin a gold with argan oil. Innam asa siya a sunsilk. Kan innam lang asa siya a keratin. Ala, mabiit laang balasang kaw. Aywan gayam nana. Innam man pa asa siya a clear. Shampoo nilakay ko. Adto'y ti shampoo kan keratin mau. Adto'y matiklir a shampoo nila kay mau. Balay 192 amen, ti bayad na. Nagbara ti panawan ngam pumanagnakamot mare. Anya ngay day taimat mau. Ha? Eko shampoo dahi ti mare. Napan ko ginatang iti store ni Nana Piling. Ay, kasta ka day. Una, tapno makadigos ka matan. Kanay, makitkitak day ta dandruff mo. Ha? Ay, kwa. Wan nga rod mare. Parikot ko launay no kasano ang maikat. Amangan kit dimot no saan ka ngamin nga agdigdigaw. Si Suakasta. Si kakit dimot mare. Saan mat akasta? Inaldawak mo nga agdigos ngam talagang adalat ta. Oho. No inaldaw ka nga agdigos, saan ka kumaamaadaan iti dandruff akasta. Ti kunamkit day, ingga nakalaang bugbugaw. Anya? Nagbara lang arudan ti panawan. Ngam saan ka pa'y nga agdigos ma iti tinaldaw. Anya lakit din. Ay. Nagturin mo na di nga ayda. Anang ibagakan kay tikas tamare. Ay, wan nga rod mare. Dilawon na mo ti dandruff ko. Inaldawak mo ta talagang agdigos. Ngam adalat ta. Ti shampoo nga susaram day tamare. Ang mga nusano madakaalaan ni so akasta. Ay, impadas ko mat aminan, mare. Ngam awan lata. Ipadas mo nga ti fresh nga aloe vera mare. Mayat ka no ray jacket. Sigun ka rin nakapadas eh. Wan man, mare. Ipadas kong tuman wada pangalak iti aloe vera. Tapno saan man adilaw-dilawan ni Aida ti dandruff ko. Uy, nakababain mat kan kwa na. Ay, salbagkit nila niya babae, ah. Kung didilaw ti dandruff mo, ngam saan naman na masolusyonan, tinagbangsit nga anglit na. Anya? Katuan man, nagbangsit ti kilikili na dadya babae. Ore kalkalpas na nagdigos, kat maangangot lata. Ore adayo pa lang, kat maangangot tayo. Sa bagay. Saan lang nga sikatin ang kaibaga kanyak ididay tamare. Adaw tinangibagbaga kanyak. Ngam nagululi yung makaklaang. Nyalakit din. Isuasan man akong didilaw na dyan. Na yung magkapayata, agif effort ka. Tapno may kat mo reta dandruff mo. Ang ni ay dangay kuma, ha? Anyalakit din, kunakmanen. Amo, saan nga digdigos day dyan nga ami? Isuakas dyan sana may ikat ti dandruff na. Ah, anya ka din day ta nga ibagbagam si ka Aida. Pudnumat na na. Ay, si kakit dimat. Saan nala siguro akaalaan dagiti shampoo nga us-usa rin na. Isuakas jay. Oho, pabasulin nyo man ti shampoo. Tilaang saan na pa nagdigdigos ti makagapuna na. Anya lakit din. Anya? Di naklatultuladan nga inaldawak nga agdigos. Nang runa itaan na pudot ti panawan.
Kurang na langan mamindwak nga agdigos, bigat kan malam. Nagado mga imbagamaw, anyalakit dain. Dilagbay day dyan nga ami, kundi papintas no rumwar, nga madamot dandraf na. Ne, anya ka di man hindi tang ibagbagamay da. Nalawag mat siguro tinangag mo, anya. Anya kalakit din, Borsyo. Ti kunak, ni Ame, kundi papintas ngam adamat dandraf na. Oho! Ken, anya kumati parikot mo iti dayta. Awan mat kit de. Isu na lang, ta kundi papintas nga rod. Anya. Saan nga digdigos day jay? Isu akas jay asan ama ikat ti dandraf na. Ti awanan bain? Saan naklatultuladan ngay naldawak nga digos? Dayta ti bagbakin ka ida. Naglaing ka agdilaw iti padamatao. Ngam dayta bukod mo abagi. Di mo mat ammo nga ro da masolusyonan. Anya kumamat ti solusyon iti bagik, Borsyo. Ay napaw, pakawanam. Anya pa lang ngay nusan anday ta nagbangsi nga anglit mo. Anya? Ni Ami. Araramidin na ti amin. Tapno maigkat ti dandrap na. Ngam si kamay, ngaw-ngaw ka lang nga ngaw-ngaw kasala kalapusa. Ngam day tabukod mo ang lit, nagbangsik, salbagi day. Kasla at na nakita ka mula ni Eloisa nga aloe vera iti arubayan da. Adda nga tangag paiso lakay. Padasam man ti mapanidya inton malam bakit? Wan man, mapanak langan bareng adda. Dumawatak iti ure manula ang abulong. Dumawat ka mo ay ti mabali na maimula, tapno adamot imulam. Ay wala, tapno sana ka nayon adawat, agmulamot. Ala, inka dumawat bareng iso ti solusyon na reta dandraf aparikot mo. Ay, sapay la ko mga rod lakay. Sapay la ko mataisun ti solusyon na. Oh, nagpipintas mo ng tibuay na taimot mong aloe vera, mare. Aywan mare, nagpipintas nga rod. Napan ko dinawat ijay ni ipag ko nga Eloisa. Ay, naimbagmanta da aloe vera amulan na, ha? Wan mare, nagdawat akmot din ay iti mulak. Tapno sa anak akanayon at dumawdawat. Ay, wala, mare. Ay, barang isumot din ti solusyon tinabayag aparikot ko. Effective day tamare. Ado, tinakapada sa amang ibagbaga. Isu at yung saram asyam po. Wan mare, kat pagyamanak una iti panangirekomendang. Ay na, Mare. Awan matlat sirbi na dagita ado nga aloe vera nga imot mo no sagpaminsan kamot nga digos. Anya? Kurang ka lang iti digos. Iso nga dadandraf mo. Anya lakit din. Amom si Kaida, aglablabas ka mata na. Ar-aramidak ti amin tapno maikat ko mati dandraf ko. Ngamsi ka, dahi ka anglit mo. Di ka mayaramidan iti solusyon tapno maikat ko ma. Anya? Nagoyaw ka agsasaw? Naimbag kumamot na nadalos ka unay. Tapno mo man niya. Oray ito'y adayuak pa lang. Maang angot kon ti bangsit ti anglit mo. Nagbangsit? Ay, jak may spelling ti bangsit na kunak tumat. No, dahi ta kumamot pa nagdildilaw mo iti pada matao. Kat iso kuman ti oras mo nga garamid iti wagas tapno maikat mo dahi ta. Anya lakit din. Nay, kasla sa bali matan ti turong ti sarita namin. Ay, sumardan ka man si Kaida. Ang mga numatibab ka, di ka pwede pa nagsasaom. Ha, salbag ka pa lang. Oh, apay makaungot kay timbaga ni Amigan ka. Kadpud numay. Ne, siyak ti asawam, ngamday jay pailang a babae ti kanunungam. Ibagam lang, Bursyo. Anya. Sana siyak ti kasta-kastam Pudno mo timbaga na kin kasan aya. Ha? No day ta pa nagdildilaw mo kin ko ana. Kat iso kumamatin ti oras mo pa nagbirok iti pangikat mo itang lit mo. Nasayat ko ma.
Tauray siya nga asawang jak magustuhan ti payod mo. Bursyo! Nagpangsit kayo na. Siya ako ng asawam ti mangibagbaga. Di ka pa'y makagatang iti tawas wano anya dita. Salbagi ding. Anya? Tawanan Sigurado akas taunay naguranakan ka na di nga Aida gapu iti imbagam bakit. Ay, awan bibiyang ko lakay. Uray guraan nak ititong palbiag. Lakit din na ibagak ti kahit kung ay baga. Ha? Dilawan nan tumat nga may di dandraf ko. Ngam ti anglit na. San namot ang masolusyonan ako na. Ay, Anya lakit di nga minan na di apapay. Dilat agulimat na makita na. Masapala dilawan na pailang. Ay, maminsan pa'y masabat ko sumana o takitaan na. Malaksid iti anglit na. Ibagak paikit din asaan na ang masolusyonan ti paklab nga agong na. Anya? Anya lakit din. Nauli magkakmat. Gamnukaskan ko na adilaw. Ay, tutupak Apay tulok ko ayamot asyaklatan ti dildilawan na. Oho! Oy, gusto lang natin nga imbagam kinkwa na mare. Aywan amare. Di mo pala inayon, ang malaksin iti ang lit na. Solusyonan naman kuma at ipaklab nga agong na. Ibagak ka talaga dayta. Maminsan pa'y amasabat ko asumana umare. Ay, una yan niya ay daya. Baka pangariyat ang mabae. Ay pudno dayta. Ididamo asumana o. Binaybayak, takunak no agtal na. Ngam intultuloy namat ngamin. Ay pinagsasawa ko na. Gusto lang, mare. Maring agnakam, tiyawanan bain. No agnakam pa'y ngam panagkunak saanin. Into lang nantikas di nga aramid na. Aguyaw itipada na atao, ngam saan namot ang makita ti bagi na. Saan na lang ento lang. Isupay ka din ti dara, ngagliklikaw iti bagina. Ti kinamanugayaw na, ngam nagpigsamot ti anglit na. Paklab pa iti agong na. Che! Anya? Gumatangak man iti tawas, nana. Nay, itaman pa, yan nalagip mo ti gumatang iti tawas, si ka, Aida. Huwan, nana. Nalagip na tapi nagaan ngamin ni Ami. Ha? Puno mo timbagak, saan ka di Aida? Anya? Ang gusto lang na ita. Napanunod mo lang ti gumatang iti tawas. Tapno masolusyonan na ita kasla kanal, wano na bang pangsit pa ngam kanal ng anglit mo. Anya? No, dapat kumati mag-atang pang-repair ti agong, gumatang ka kumamutin tapno may simpam na ita paklab ng agong mo sa labag ka. Unay ka matan nga agsasao si ka bakla. Purno ti pagbagak sa naya, anya lakit din. Adayta, no saan kumangamin aga po iti kinauyaw mau, saan ka kumamat amakangag iti kakastasaw. Nana, manyagay ita, naglakadala nga ibagakeng ka ti kinabangsit ti anglit mau, saan da na may baga iti nasaya at awagas, tasi ka amis mau naglaing kamat nga guyaw. Ala, anusam ti sao ti tao ken ka, gapo tabasol mo matlaang. Wan, nana. Aklunak dayta. Aklunak ka nagbidduta. Nasayaat no kasta Aida. Ala, mabiit laang taykan ka iti tawas. Uray saan mon abayadan. Ilibre kaun para ken ka. Anya lakit dain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.